oras mari hita damang dengan donga sahapur seon pang musia hita di acara jepek alai maripola ador so pinatol hasane ne bata jumolo hita martanya Dewata Jehovah para surwana sumurung molate pasak rohanami Tuhan daya surham naik tumayon hatam hami Tuhan ukap roh haru pikiran nami asa mangula mur perbiatan di bagasa Yesus martanya kami amin. Hita damang denang donga sahapur seon hatani dewata di hita di hari Sabtu tanggal 26 September 2020 natar surat di Pesalmen bidu 25 ayat pitu sonom marido di sini. Saya unang paingot-ingot akadusa ni haposoku. Doho pangalau siku. Saya ingok mau ale Jehovah hobar tuasin ni roham ala ni denggan ni basam. Ido anggo sahana. Dihita karunga sahapor siaon. Tarsosol bagi dosi Daud diaka pangalahunan na silaon. Diaka pabahenan na. Diaka hahurangan na. Dosa na di bahen na uju di haposon na. Taringoti bana di hahurangan na. Dan lumobi ma bolo tabereng hahurangan na ima ditiki na disuruh si Uria marporang. Jala dibuat bana si Betsebe gabe inatana. Alanido maruji-ruji mana di bagasang uluna. Beh, arong dosa na hubahe kape uju di haposoki. Alani ido tarsol-sol bagi ibana jala mangido ibana asa unang paingot-ingot Tuhan dosa ni haposoki na ibana. Alai sa ingok ma au alani denggan ni basa. Denggan ni basam dok asin ni roham di bagasan ngulukon. Kita karamang denang dong asapor siaon songoni do nak kita di bagasan ngulut tahun. Kita pe gudang do mungkin boy gabe manul soli kita diaka pangalahota siganuk ari. Boy do kita maruji-ruji. Ay tunggurang nai hape ari-ari ku abolong. Tunggurang nai hape pangalahok ku nahurang nasalaon. Tunggurang nai hape papahenak ku nasala nasalaon. Diuju di haposoku. Gurang nai hape nahubain nasudi halomon de rohani debata. Gabi manol soli hita. Di bagasang uluton. Gabi tarsol bagi jala naeng tapangido asiro hade bata. Boydo tabaya kona kamang kenang tahingok ropaning bah. Gudang nai hape nahurang. Gudang nai hape salah hubain. Dukta sadari gabe tarok emak. Tudai bata unak pahingot-ingot Tuhan aka dosa orang aku naselaon dosa pabahenaku naselaon alai asi maruham Tuhan tung macai jujut tapi hubain akana hurang denggan tung macai jujut tapi perdalan aku na hurang denggan naselaon wujud di haposokku alani Tuhan saya ingok mau alani denggan di basar alani dihitak kadong asa porsiaon damang denang naing matutu paima dong di leo debata kitu hita naik tersadari di bagasang ulut tahun asa manul soli hita asa roh hita tutuhani bangido hasin rohana tutu asa unang di paingot-ingot bedosa niaka haposota manang dosata pangalahota narubi alai naing masuk mahita berubah bertransformasi naing matutu masuk kita tungulu hai baruon bermetamorfose hita ta palaho ta tinggal homa pangalaho na buruki ta tuju ma pangalaho nai baru jala ta tuju ma tutuha mangulahon lomo ni roha di depata bicar di leo debata pitiki di hita laho mangula lomo ni rohana atong unang marhalu jahita mangulahon na dengani atong ketinggal ma akadusa na sailao jala tarok matu debata ale Tuhan unang paingot-ingot dosa ni haposoku alai saingok mau ale Jehovah obar tuasin roham ala ni denggan ni basa amin matangyang kita debata Jehovah para surana sumurung ilu tutu Tuhan olo dotung macai ragam pabahenan nami na humurang maselaon boilu dosa ni haposon nami asiroham Tuhan
Unak paingot-ingot dosa posom nami alai totong ma Tuhan ingot nami alani denggan ni basam dot asiroham. Asiroham Tuhan di dosa dia kapabayanan nami na humurangi. Totong asiroham Tuhan uras mahami sian dosa nami. Asa tung teluk kami habaoran ya kapasum-pasum. Jalajari kami Tuhan mangula honlo moneroham. Marhite tor di porbadia nami di bagasang urunam. Marhite Yesus Kristus martanya kami asiroham sablo. Amin. Horas.